lang this. Use this. Opo. Dito naman sa Mindoro. Ang tanda dagat, malinto na to. Katipato ng brangin. Atay papa. Atay papa. May isda. Hingi na may. Diwat. Para ulam. Diwat. Opo muna namin ni mama. Habang hatain kay papa. Uwi na namin. May dala pis. Pis diwa. Kasi. Sana may dala motor. Diwa. At alam namin. Ito na yung pis namin. 7. 7.